Kaj jŏ miyszkōm? Niskoro na ôdwiecze samotno babeczka znogła u dwiyrzi, słychać zwōnek, babeczka ôdewrzyła dwiyrze, a sam festy naprany fric, ôżarty chop. A puśćcie mie, paniczko, jŏ sie musza zarozki legnōńć. Niy, blank niy, wy, panoczku, sam niy miyszkocie, pōjdōm se ôni kaj indzij, możno ze swojigo pōmiyszkaniŏ. No i baba zawarła dwiyrze na szlak. Za jakiś ôkamrzik już zaś glingo zwōnek przi dwiyrzach, baba ôdewrzyła te dwiyrze, ujrzała blank tego samego frica, wtory zaś mrōncy. A wpuśćcie mie, oj, paniczko, rajn, jŏ sie musza, paniczko, na isto zarozki legnōńć. Ôna zaś mu zatrzasła dwiyrze przed kejolym, za jakiś czas wszysko ta samo lajera, wszysko sie powtorzōm. A wpuśćcie mie, oj, paniczko, jŏ sie musza na gwołt legnōńć. Niy i jeszcze rŏz niy, niy wpuszcza wŏs rajn, wy sam, panoczku, na isto niy miyszkocie. A na to tyn istny już festelnie zaufrygowany. Jakoż to? Taka je sprawiedliwość! Je festelnie chudobny, nikaj niy miyszkōm, a ôni, paniczko, wszandy miyszkajōm. Ojgyn z Pniokōw.